Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui te mui te jaw ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn peuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn ngaˬ hui maˇ g'a taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu heh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh pa taw hteˇ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'a k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ te ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui အလိုတော်နှင့် အခွင့်တော် k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. မခုမဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရားခွင့်ပေးထားလို့ သင်ကြုံသမျှဒုက္ခလွတ်လာစေ။ ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါ။ အလိုတော်တိုင်းတာမဟုတ်ရင် ဘာခုမဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရားခွင့်ပေးထားလို့ သင်ကြုံသမျှဒုက္ခလွတ်လာစေ။ ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါ။ Teˇ nyi le ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ve shaˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A tuˬ laiˉ mehˍ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui hk'aˬ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, sha kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ, maˇ biˇ lawꞈ ve ngaˬ hui ve g'aˇ uiˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ hui ve awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Chi nuˇ yehˬ naˉ. Yaꞈ nyi taw teˇ taw bon lawˬ awˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi mawˇ hto htaꞈ teˇ geh g'aw k'aꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ a veuˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jaw chehˇ yaˇ leh hui, nawˬ ceuˬ nawˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan le piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ naˍ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve suhˍ nawˬ hk'aˇ, hoꞈ k'o awˬ hk'oˆ g'a hoꞈ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve. 34 pun suhˉ hk'aw naˉ suhˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chaw htaꞈ yawˇ ve mvuhˇ jaˇ shaˉ piˇ chehˇ leh kawˆ k'awꞈ hk'aw lo htaꞈ hpu piˇ ve yoˬ. Nawˬ laˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve chi htaꞈ ciˇ kaꞈ taˇ va. Nawˬ hk'a te kanˉ ceh ceh leh leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw biˇ maˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ e tawˇ hkawˇ 16 teˇ 5 hk'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ maˇ cawˬ piˇ. Nyi shu a tehꞈ uˉ k'aꞈ maˇ pui sehˉ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e maˇ yaw keu. Awˬ suhˉ teˇ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ htaꞈ nawˬ yaˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pehˍ htaꞈ yawˇ ve a teˇ oˉ hk'aw chaw htaꞈ nawˬ a teˇ pehˍ shiˍ aˉ chaw pa nawˬ maˇ te. Hiˉ shu maˇ htaꞈ nawˬ maˇ k'aw k'aw shu a shaˉ hkiˆ maˇ k'aꞈ te chi shu mawˇ shiˍ shehˍ htaꞈ nawˬ a suhˉ la. Shiˍ tawˇ hkawˇ nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpeuꞈ maˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ. 57 pawˆ viˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 5. ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ ခိုလှုံရာဖြစ်၍ ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ ဘေးရောက်သည့်ကာလ အထူးသဖြင့် ကူမတော်မူကြောင်း ထင်ရှားလျက်ရှိ၏။ 46 ခုမြောက်သော စလယ်ကျမ်း အပိုဒ်ငယ် 1။ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. 118 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 29. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve pawˆ neˉ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 405, 405, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, 405. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ba la leh, naˆ hoꞈ ve lehˬ awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha peu laˇ ve Yoˇhanˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ yonˍ la tuˬ, awˬ g'euˆ oˇ ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'euˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, solo k'aˍ laˇ tuˬ ve nyi chi nuˇ nuˇ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ nyi shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve hkui paˇ lo g'a jiˆ la ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ve hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi i jaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ le lo yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh tanˇ laˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ htaˇ ce, David meh ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Yaˇ paˍ ehˉ chi ve lehˬ yawˇ bawˇ shiˍ hteˆ ve cheuˬ jaˇ ce. Yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ cuˇ yehˬ hpehˇ ve teˇ pawˆ le le yawˇ chi haꞈ vaˇ hk'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e leh, bawˇ shiˍ hteˆ ve ca liˇ ceˇ ve yoˬ ce. Hk'e teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh cuˇ yehˬ awˬ k'awꞈ la leh yawˇ chi nyi ma maˇ sha te leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ awˬ pa chi awˬ hko hk'aw k'ai k'awꞈ la leh yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ na piˇ ve ce, A ma te nawˬ meh hk'a caw caw nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ piˇ ce. Yawˇ awˬ hk'e leh yawˇ ve aꞈ tanˇ awˬ hk'aw lo သင်္ချာ a maꞈ shu aꞈ kehˉ အနည်းဆုံး g'a ve yoˬ hk'e k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa chi awˬ hk'a leh hk'e te k'o a ma te nawˬ nyi ma hk'a caw luˬ chehˇ ve le k'oˆ leh yawˇ chi yawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh hk'e k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ kanˉ shehˆ ceuˬ tcuh laˇ k'oˆ piˇ ce. Teˇ nyi ve aꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ tcuh laˇ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh awˬ pa chi awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ k'oˆ piˇ ve ce. Cuˇ yehˬ lo yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ geh hk'a geh bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ k'oˆ piˇ ce. Yawˇ awˬ hk'a leh aˬ hk'e hk'aw shu aꞈ kehˉ yawˇ aꞈ kehˉ te chaˍ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e te leh oˇ teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ chi liꞈ henˇ peuˬ leh yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh bawˇ shiˍ liꞈ guiˇ tuˬ k'ai ve yoˬ ce. Oˇ hk'e htaˇ David ve awˬ chawˇ chi awˬ hk'a leh bawˇ shiˍ nyi ma maˇ pfuhˇ maˇ liꞈ guiˇ jaw ve pa taw, yawˇ chi bawˇ shiˍ hteˆ maˇ puiˉ ce. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh bawˇ shiˍ hk'a leh liꞈ guiˇ maˇ puiˉ a pa taw aˬ ma tiˉ te chehˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh oˇ teˇ yanˇ htaˇ chi David awˬ hk'a leh yawˇ chi bawˇ shiˍ htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ leh hteˆ daꞈ ve yawˇ chi shehˆ goˇ te leh g'a taˍ ve yoˬ ce. Hk'e te yawˇ hk'aw k'oꞈ e leh yawˇ awˬ pa htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ce. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ ve htaꞈ yawˇ awˬ pa k'oˆ maˍ piˇ leh, hk'e te yawˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve ce, Nyi-e, nawˬ liꞈ guiˇ leh nawˬ nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ k'o nawˬ g'a ve, nawˬ awˬ chawˇ hk'a leh maˇ g'a ve aˬ ma te le k'o k'o, nawˬ yawˇ chi awˬ hk'a leh nyi ma maˇ pfuhˇ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chi awˬ hk'a leh chi bawˇ shiˍ hteˆ ve aꞈ nawˬ maˇ g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Hk'e te hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te tcuh ve ce. Oˇ ve aˬ ma te tcuh le k'o k'o, cuˇ yiˍ k'ai leh yawˇ awˬ chawˇ, David ve awˬ chawˇ chi teˇ nyi ve aꞈ သင်္ချာ chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ tawehˆ ve le, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ tawehˆ ve le k'oˆ leh, yawˇ yehˇ David ve awˬ pa chi David htaꞈ hk'e te nyi tcuh ve ce. Hk'e te David chi awˬ hk'a leh yawˇ cuˇ yiˍ k'ai leh yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ teˇ nyi ma lonˉ yawˇ chi nyi a ve ce. Nyi ve chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ chawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ သင်္ချာ tiˉ tawehˆ chehˇ ce. Jehˇ yaˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ chi hk'e ca liꞈ guiˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ca liꞈ guiˇ htaˇ k'o suhˉ ve teˇ g'aˇ mawˬ, suhˉ ve teˇ g'aˇ g'aw nyi ve peuˬ k'o, yawˇ chi hk'e htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ သင်္ချာ tawehˆ leh ပုစ္ဆာ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpeꞈ sheˇ leh awˬ yanˇ peuˬ ve lawˬ ce. Hk'e te leh yawˇ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa chi David htaꞈ aˬ ma te tcuh le k'o, hk'e k'o David chi awˬ hk'a leh nawˬ aꞈ kehˉ သင်္ချာ hk'aˬ nyiˇ pfuhˇ cheuˬ ve le k'oˆ piˇ ce. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ aꞈ kehˉ, yawˇ David ve awˬ chawˇ chi သင်္ချာ tawehˆ ve shehˆ pfuhˇ cheuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Hk'e k'o nawˬ teˇ nyi le le nawˬ oˇ ve te k'oˆ piˇ ce. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ သင်္ချာ tawehˆ ve htaꞈ လေ့ကျင့် k'oˆ piˇ ce. သင်္ချာ tawehˆ ve လေ့ကျင့် leh yawˇ chi awˬ hk'a leh hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ awˬ pa chi 3 နာရီ hk'e လေ့ကျင့် k'oˆ piˇ ce. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi awˉ lawˉ peu 1 နာရီ htaˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ chi te g'a ce. Hk'e te 2 နာရီ 3 နာရီ gaˬ laˇ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ chi maˇ te g'a-oˬ. Yawˇ chi zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve bawˬ ve teˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve ce. Chi htaꞈ pa taw yawˇ chi zuhꞈ muiˉ k'ai sheˍ ve yoˬ ce. Zuhꞈ muiˉ k'ai leh yawˇ awˬ pa chi yawˇ htaꞈ ca nawꞈ la leh mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ tuˬ ca kuˬ la ve yoˬ ce. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ chi yawˇ awˬ pa k'oˆ piˇ ve ce, Ngaˬ pa-oˬ, yawˇ te maˇ g'a. Yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ coˇ caˇ leh te htawˇ, yawˇ zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve chi hk'e le tiˉ hpehꞈ laˇ ve, yawˇ chi te maˇ g'a k'oˆ piˇ ce. Hk'e te oˇ hk'e htaˇ yawˇ awˬ pa chi k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ nyi ma pfuhˇ leh nawˬ လေ့ကျင့် gaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chi awˬ hk'a leh cheuˬ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi ma maˇ pfuhˇ leh nawˬ maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ leh nawˬ hk'aˬ hk'e le te kaꞈ te maˇ g'a. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Chi ve a poˍ ehˉ ve henˇ yuˬ kuiˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh te chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve laˇ g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui chi lehˬ chi ve teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te gaˇ leh ngaˬ hui chi awˬ meꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ cawˇ cawˇ te chehˇ ve lo k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ chi hk'e le sho baˬ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ peu Liꞈ hpu htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 103 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 103. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ biˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ, Liꞈ hpu tawn chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve chaw hui g'a ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve chaw hui g'a ve awˬ bon. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve le, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha le, co ha chi teˇ maˬ uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ nyi le le na yuˬ ve, teˇ nyi le le henˇ yuˬ ve chi ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. သမ္မတ Abraham Lincoln chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu k'oˆ chi awˬ hk'a leh awˬ le, awˬ nu ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve le, liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve, Liꞈ hpu chi lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'aw ve, teˇ nyi le na yuˬ ve, teˇ nyi le henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui geh lo te tawˆ la g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve k'o, le awˬ bon g'a ve chi hk'a biˇ cawˬ ve, chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ htaꞈ ceh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ le teˇ nyi le le na yuˬ henˇ yuˬ ve chaw hui geh lo aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le k'oˆ k'o, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi a, yoˬ a, bawˇ yehˬ k'ai tuˬ maˇ shiˍ laˇ shiˍ a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi, yoˬ a, bawˇ yehˬ k'ai tuˬ maˇ shiˍ laˇ shiˍ a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e le te chehˇ ve le shiˍ a k'o, maˇ daꞈ ve shiˍ a k'o jaw k'ai. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ jaw k'ai g'a ve le. K'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ kaˇ ceh kaˇ ve, chaw paˉ kaˇ k'o chaw paˉ tawˆ e ve, na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ chehˇ aw k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham k'oˆ ve, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Aˬ miˍ maˇ cawˬ caweh kuiˬ le. Ngaˬ hui aˬ hk'e teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ miˍ maˇ tuˉ keu keu te leh te pehˇ nyi le, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ mawˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aw lo chi hk'e ve a shuˍ ve ceˇ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw a shuˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ maˬ k'o a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, miˉ pyaˆ taiˆ k'oˆ ve le ngaˬ hui oˇ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo miˉ pyaˆ taiˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Yawˇ hui sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve မုန်တိုင်း teˇ hpaˍ miˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ tuˬ awˬ pon miˉ pyaˆ taiˆ loˍ ve le. Chi hk'e le ve miˉ pyaˆ taiˆ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ cawehˬ kuiˬ awˬ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Teˇ maˬ k'o a htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve le. Signboard le ngaˬ hui teˇ kaˬ k'ai yoˬ te laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw ve teˇ kaˬ k'ai laˇ k'o hk'e le, oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo chi hk'e te bvuhꞈ a mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ k'aw a le chi hk'e te bvuhꞈ a mawˬ k'oˆ ma k'oˆ leh ngaˬ hui chi awˬ k'oˆ daꞈ k'ai k'o shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ yehˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ laiˉ nyuˬ laˇ ve signboard maˇ cawˬ cawehˬ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ lonˉ Billy Graham chi k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ na yuˬ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Hoˉsheˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw, yawˇ hui g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw, hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. A htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ a ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve, k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ a ve chaw teˇ hpaˍ a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ awˬ hk'aw lo k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh k'oˆ a ve le. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ k'o ngaˬ hui cawˬ a ve, caꞈ caˇ g'aꞈ caˇ, caꞈ caˇ g'aꞈ caˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ k'o ngaˬ hui geh lo cawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ, a htoꞈ ma ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ maˇ cawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve pa taw leh, g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ k'oˆ leh le, Hoˉsheˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ a htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ a ve chi ve chaw Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, byaˍ deˆ dawˬ k'oˆ ve le, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ k'oˆ leh le, hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chi awˬ le ngaˬ hui htaꞈ le saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma htaꞈ te caˉ te leh yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˇ laˇ ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ puiˉ a k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shaꞈ chaw 100 hk'awꞈ maˇ g'a teꞈ kaꞈ, ပြဿနာ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo le, 100 maˬ ceh tiˉ maˇ chehˇ ceˇ, teˇ nyi ve hk'aˬ nyi maˬ g'a ca hpuˇ naˍ maˇ shiˍ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ-aw k'oˆ ve g'a mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh a htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ ve aꞈ maˇ hkanˍ g'a ceˇ. Haˍ g'awˇ ve aꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, shu miˇ ma i ca te ve, shu ve awˬ hpawˇ i ca te ve le, chi hk'e le ve, a htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e te ve le, haˍ g'awˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o, paw sha ve aꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve, paw sha ve aꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ leh a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. A shu yawˇ hk'aw caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ te luˬ k'ai ve, chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ le hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ-aw k'oˆ ve g'a mawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o le, Daˍviˆ hui Yawˇbaˆ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ hui g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho taˍ le. A htoꞈ ma pa taw leh maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho taˍ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ htaꞈ le jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ chi g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ g'aꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a g'uiˇ hpaw toˆ-e ve, shu geh lo kaꞈ chaw g'uˇ hk'a shuˍ te leh g'a ca chehˇ toˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh g'a chehˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taweh 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ kaꞈ suh tuˬ ve yoˬ ce. Daˍviˆ k'oˆ ve, yawˇ ciˍ yanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve, oˇ hk'e ve g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh yawˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ taˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ lehˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ le k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te k'oˆ leh le nyi, Yawˇbaˆ htawˇ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi maˇ luˬ k'ai maˇ shonˇ k'ai, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Awˬ ceuˬ chi ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ leh Yawˇbaˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a le k'oˆ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la daꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Co ha chi teˇ maˬ uiˍ la daꞈ la heh la g'a tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ le saˍ laꞈ lonˉ le, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ chi liꞈ bvuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, Rick Warren k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le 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 သတင်းစာ sha taˇ liꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ k'o le, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi g'aw ve ceˇ. Yaꞈ nyi chi aˬ htoꞈ ma ve sha taˇ taˆ la le, g'aw ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'aw ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˇ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ a ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi aꞈ k'o maˇ g'aw ceˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ yaˇ teˇ k'o maw jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui ve co ha chi maˇ uiˍ laˇ maˇ mvuh laˇ k'oˆ ve htaꞈ le saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ laˇ htaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu chi awˬ hk'a leh le, aˬ htoꞈ ma liꞈ hpu hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui geh lo le yonˍ ve teˇ ceuˬ le, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon k'o, shu k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo le yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la daꞈ la ve, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve co ha chi uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ la daꞈ la yeˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, paw la gehˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ co ha hpawˇ daꞈ jaˇ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ sheˉ lai-oˆ. Co ha hpawˇ ve cuˇ g'uiˬ nawˬ hui dawˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a lehꞈ nyi peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o, liꞈ hpu tawn chi awˬ hk'aw lo le aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon le cuˇ g'uiˬ htaꞈ shuˍ ve k'oˆ leh, tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Taˍ paw gehˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o hk'a leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yawˇ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh awˬ e ve cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ e ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ yawˇ hui ve awˬ to uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ uiˍ la ve yoˬ, daꞈ la ve yoˬ, heh la ve yoˬ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ loˍ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ piˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ uiˍ la cawˇ ve hk'e le maˇ uiˍ la, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la heh la cawˇ ve hk'e le maˇ uiˍ la maˇ heh la. Hk'e k'o, teˇ hkui teˇ hkui chehˇ haˍ hk'e ve le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hkanˍ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, chi ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ e ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ kuiˬ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui luˬ k'ai shoˆ k'ai la ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo ce la ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ပတ်ဝန်းကျင် le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shuˉ awˬ pon awˬ bon maˇ te piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, shuˉ awˬ pon le awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve le, ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ leh heh la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ teꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi hiˉ hiˉ hpaˆ, hiˉ hiˉ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hiˉ hiˉ hpaˆ hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve, a shu hk'a shuˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve lawˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve lawˬ. Chi hk'e te htaˇ leh ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi uiˍ la daꞈ la heh la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍtanˍ chi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ceuꞈ jaˇ le. လွတ်လပ် ve k'oˆ ve ceuꞈ jaˇ, လွတ်လပ်ခြင်း. Ngaˬ hui ceuꞈ jaˇ ve လွတ်လွတ်လပ်လပ် chehˇ gaˇ ve, chi hk'e te ထိန်းချုပ် a laˇ ve maˇ heuˆ gaˇ. Chi ve စည်းကမ်း teh a laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ လွတ်လွတ်လပ်လပ် ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve. Peuˬ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ le te gaˇ jaˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ shiˉ lai jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ pawˆ pawˆ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ chi te gaˇ jaˇ. Neˇ chi teˇ g'aˇ tawˇ ca yaw gaˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ ca yaw gaˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ g'aˇ ceh yaw ve kaꞈ maˇ cuˇ. Chi hk'e le ve ca te gaˇ ve. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te gaˇ le k'oˆ k'o, ca caˇ nyi gaˇ ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, shu shuˉ liꞈ dawˬ maˍ laˇ k'o teˇ peu-eˬ dawˬ a nyi gaˇ ve, te ca saiˇ nyi gaˇ ve, shu k'oˆ yaꞈ caˇ k'o hk'aˬ hk'e ve cawˬ a yaˇ taˍ cawˬ naꞈ k'oˆ k'o teˇ peu-eˬ ca saiˇ nyi ve, oˇ biˬ yaꞈ k'oˆ k'o kaꞈ teˇ peu-eˬ te a nyi gaˇ ve, chi hk'e le ve le. Ngaˬ hui chi maˇ daꞈ ve hpawˇ lo k'o chi awˬ suh saiˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Saˍtanˍ chi awˬ hk'aˇ leh aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ hui te gaˇ jaˇ ve, ca caˇ nyi gaˇ jaˇ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ ce la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh le neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le beˬ ve lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh g'aˇ tuˬ le k'o k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 17, Htaiˍ hk'awꞈ ve sho uˉ tcuh htaꞈ hk'awˆ taˍ leh, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Aˉ htaw oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ ha hpu ve aˉ htaw oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui vawˆ taˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui vawˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te taˍ ve saˍ laˍ lonˉ Haiˍ saˍ hteˍ laˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ chi awˬ hk'e leh a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ chi awˬ hk'e leh awˬ ceˇ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ a law k'o chi awˬ hk'e leh awˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, a htoꞈ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la le k'oˆ k'o, shu awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˬ ve, shu htaꞈ yeunˇ hkanˍ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ hpeh piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o, shu htaꞈ haꞈ piˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo maˇ yeˬ chehˇ a law k'o, a htoꞈ ma teˇ hpaˍ tawˆ la le. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ ve, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma zuhˆ ve, shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, shu htaꞈ nyi bawˬ ve, kawˆ ve le, dawˇ haˍ ve, chi hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ keu taˍ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. 119 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ keu taˍ ve yoˬ k'oˆ leh le, bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, beˬ ve lawˇ ve lehˬ teˇ nyi le le g'a hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ, g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve le teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve awˬ liꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, haiˬ ve chaw hui tawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw ce. Chaw chi hk'e ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le henˇ yuˬ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le henˇ yuˬ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawꞈ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ nawꞈ k'ai leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a daꞈ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hui te toˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le maˇ g'a te toˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon chi awˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a g'aꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ ceuˬ le le lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo cawˬ taˍ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, uiˍ la daꞈ la heh la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a daꞈ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e maˇ maˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'awˬ yuˬ shehˇ yuˬ ponˬ laˇ leh, hiˉ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn peuˬ Nawˬ htaꞈ hpuˇ naꞈ maˇ kuiˬ ve ngaˬ hui geh lo cawˬ ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hteh paˍ htaꞈ hpehˇ baˬ la leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a te k'ai taˍ ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai taˍ ve, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. G'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh henˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ teˇ paˉ na ve teˇ paˉ tawˆ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kanˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ yeˬ ve awˬ pawˆ htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve maˇ hpehˇ laˇ leh k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ keu taˍ leh, hk'a dehꞈ veuꞈ deh g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a chi loꞈ e tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo loꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ leh loꞈ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ chehˇ a naˍ gawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ leh g'a ga laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ pi awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le geh lo htawˇ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca caˇ g'a caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shu daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh a shu yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a caˉ kaꞈ dawˇ law ne chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ g'aw shehˇ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ caˉ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ te hawˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ciˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ luˬ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon geh teˇ geh nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ-oˬ. Tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ g'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a puiˉ ve nyi ma pfuhˇ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Online hk'aw lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ a leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh taˉ ve awˬ ceuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a lawˬ hkawˇ taˉ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ g'a yaw kuiˬ g'a na g'a henˇ yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ keuꞈ daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai keu la keh hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ kanˉ a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ g'a e g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ iˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ taˍ ve, aˬ miˇ hpeꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, na nyi yawˇ hk'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te na nyi tuˬ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ moˍ yawˇ mui taˍ leh le ngaˬ hui mvuhˇ hk'oˆ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve naˍ baꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui leuˆ a ve naˍ baꞈ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw e laˇ leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui na nyi yawˇ hk'awꞈ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ loꞈ e laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui KRBBS Liꞈ hpu e yaˇ teˇ hpaˍ leh Nawˉ hpaˇ bawˬ daˬ le ngaˬ hui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ gu le laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'aˬ leh ngaˬ hui tanˇ vaˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le te jaw ve hk'e le, တိုင်းရင်းသားပေါင်းစုံ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'oˆ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ ma na hteˇ a teˇ caˉ te leh le, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a mehˍ k'oˆ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui chehˇ taˉ laˇ sheˍ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu taw piˇ laˇ tuˬ ve geh teˇ geh veuꞈ k'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui neˇ chehˇ a laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a sheˍ.